Otter Studios. Ah, naki bono? Amatuko amange gaki noo tore. Naki mong'arete iga rero? Gaki ntong'arete bori gaki oroche buna tore iga. Ah, mbuya more. Mware nyomba lakini araire. Araire? Abanto nkare bono nataka gora tokoragotei kaya iga. Nki ekio? Ase nare natebete togoteba toende noo toratara town kidogo. Torarora buna omochie omorabu ore. Inki togochi korigia town? Tokwenda torore buna torore buna etown eye abete bagocha batotebia buna ere enyabu yaani ekero nachiete riria mama achete kongorera shopping ekero narenge form one yarenge smart sana saii ngaete yabeire mono. Aunty, aunty. Aunty, onye bono gaki mwakorete nonya oboro mware gontigareria. Aye nyabonyi, nyabonyi, naye ogonkwanera bono igo ogonsaba oboro, riria kware kondama amato aria na na enganti bono Gaki bono omwana eng'anti. gaki omwana ere mokomotigana nonya kende akorie. Obe, mwana ki? Mwana ki? Mwana one gose mwana ong'o? Eh? Nyabonyi, nyabonyi, tari ana nyoka momanyete nyomba iga iga motari gokora kende, yaani omoiseke omosinini buna aye, oche oche gonsaba obokima? Amagoko otabwati? Bono aunty ngai bono mboro oboro bono na egento giokorina omonto. Ah saii gese insa gaki saii gose kumi na mbili erigerereti. Mbora bono botuko nari bagocha bagenda nkoigwa nonye nigo, bono botuko nari okoraba mono. Botuko mwende taoni. Eeh, igo gaki ntari gochi. Ng'oyo okobaira. Abasani mbaria gaki toikire ororo, bagokora kende twake edance baka bwakia. Kwani igo ne club mokogenda? Eeh ne eclub togochia. Nongoenda tore. Bono mama omino buna aye amanye gwachire naki gose aragokore. Bono mama nekerero agenda, bono yabetereri. Na inche echance eyio nanyorire nkore ki? Togende iga town toratara kidogo. Bono ekero mwachire town, nki mogochi korara? Nabo ng'ina otebia iga, Tobasa kogera nkwane, mogende mobwatane na nyoko iga, sang'anani mokamenyete mwana, mogende motebie nkoyene amang'ana mokomenta chisindani, inche minyokigwe. Tari amambia kware kondambia ekemambia gontebia timanyeti korenda omosacha. Pole, omonto bono aunty ebinto ebi bono naende okobireta iga iga pole. Tari kware kondambia ekemambia. Pole. Nabo inche naye togare ng'a emiaka, ontebie ebinto ogontebia ekemambia, eh? Aye orakorerwe igo noche omonto nache gosaba obokima mwa, ngotigarerie obokima, inche nyabonye ribaga ogonkonya gokora egasi. Bono omonto nakore egasi atararagera aigote. Aye, aye. Yaani mpaka maragoba moriete engoko lakini motantigarerie nonya na ekitari ekemo. Gose chingoko na echi ankoya go soa. Soa nyenye, ankoyao taiyo soa nyenye oche omotebie inche na nakora ekwerende. Nyabonyi naende tiga ngotebie iga, mbora tonyuomiri, nyabonyi, mbora tonyuomiri, lakini gokora tokominyokani na anko yago iga iga naye omotang'ani kora gontebia ng'a eh, tomaeti korenda mosacha, aye ebinto ebi nabio ogotara nabirobio korwa mambia mpaka marogoba. Gwachire kwararire mwa mwasokoro, na nogoteba kwaraire lakini tomaeti ng'a nokwaraire. Kwararire amatuko arenga? Bono ande Abere. amang'ana aino Bono okoirana agokwana. tari bo? Bono omonto tare taberi sisokoro, mono omanyete mbura sokoro narwarete. Sokoro gagotebia oche omobere si ta korwa riria aye nyabonye okabere sisokoro ere. Aye otari komoeria nonya na amache iga rero nari kwamoa amatuko abere iga omobere si tari bo? Eh? Enchara engiite bobe. Tiga ngokanie iga nyabonye. Enchara engiite, ngaki nontige igo mbe enchara igo. Tokogenda iga aria, Tonyore abasani batogorere kende, totenge bakabokise. Bono naende ntonya koirana, igo oboraro gose twanyorire already ase tore togoteba. Yaani ase iga mogochi gotenga noo mokorara? Eeh. Bisie bigoire iga mbisie Gaki, nonya nigo tingwancherwa nkaga iga ng'ende inche, naende tari nonya na obwancheru bwoka, inche tinkwenda binto buna ebi. Ah baba Sabiri baba tokari. Tari na tin tinkari inche tinkonyara binto kama ebi Aki gaki. Sabiri baba togende rero rioka naende tokoebisa iga abaibori mbakomanya naende toirane. Inche tinkonyara, ah tinkonyara. Sabiri tiga kwerora gaki. Tari nati enkwerora Ebi lakini nebinto biense toende gaki Sabiri. Naintwe toteme buna aba. yaya inche tinkonyara gaki. Ase ki okwange? Tinkonyara. Tigakoba igo. Sokoro nigo tagokoboria. Pole gaki Sabiri. Roche ebinto mogontebia mpaka natoke Pole Sabiri. Tari bono togo manya gari tokoenda. Tokoenda yaani obwenju okorora yaani obogima manya. oborabu obwoka iga nonya naye okogokia nonya naye rituko rinde oche ototebi bono Toende, naye toende bono naende gocha gototebia. naye next ogototebia toende. Kora iga, enda onyatichi, sawa, akomena chiblueband ibere, noigwete? Okomotebia na nkoya timbwati besa sawa, okomotebia na nkoya gogotoma, akoe chiblueband ibere chia omena, na echinyanya na ebitunguu. Oche bono orosie obokima oragere. Sawa. Enda bono. Bwango rende gose ba abaa, ebinto ebi naende ogoaka nyabonye, alafu nkoenda ore bwango? Kora naki eh, motebie akoe ebitunguu bia ten, tari gose gose omotebie akoe estoki bono chiemi, sawa? Na echinyanya chia thirty, oche bwango, genda gogoaka bono ebinto ebi mono, onyorwe ochake gocha korera iga iga ng'a enchara enchara enchara. Sawa mh. Sawa naende ngwakore? Sawa. Tiga agende, tiga agende agore omena ache iga iga, bono baragere na ng'ina basoe nyomba baikaranse, bantebie nsibie ebinto, banyore chinkuru, bandame buya, minyoke buna oyondi eh, alafu enkoyo yaye akona kobatetea, yaani gento nkio barakore kebe. Nabo mokwenda ebinto buna ebio, mbuya timobere. Ase ki okwange? Yaani namorende eshida ebanyore. Inche gaki tinkonyara kogenda. Lakini onye inwe motagete koenda, mobe careful. Bono nabo egobetereri twachire, careful nkoba toraro ntometi etown na embere, lakini bono rende ah nigo naye gwakanete, ngaki ende naende igo ntogochi gaki rende amo. Sawa lakini mwerende gaki. Sawa aye bye, tiga torenda ninche ngotebi bono naki yarenge etown, sawa baba? Aya sawa bye. Baba nchikwenda etown nyare. Ekero gwacha konywa echae sika, naki bono? Mogaso, omanyete botuko torarete pi, ogoonchokana ogotaboka na ase ange oboge naki eke bono? Nario ogo naye totaete nonya na okomera. Ogokendo, obotuko naigure riberera, lakini rende mbuyande. Endagera ngosoera ere. Nkori ngwete ndoke nachagete konywa echae. Sabiri. Toka. Ngikwarosi. Bono gaki eke ninki obegete. Ah. Inki ogokora gese inche nabwene endagera gwachia korigia ase kwagenda. Ase nagoteba naki utabikwa kwango. Bono omanyete nagende rogoro iga aria, onde kwamboka nere Ase korwa akonde. mambia igoro iga igoraire. Nyabonye lakini kigochikia kori naboka narosia echae kwanywa koirana igoro iga iga. Nasibia ebinto, natinyia enyomba. Nabusa isiko. Sabiri gaki ndorere kende ndi. Tigana ne Nagotenena naki gotatu riko torosie endagera kwanga. Gwateba aye nabo aye nabo nobwate ase okwenda oragere. Ase kwenda koragera inki kiao? Bono gaki, manya anti kwamboka agontoma nchukue chimeno, chimeno manya agontoma nchukue. Ah, bono ninchake koria chimeno teri bobe yaye, ninchake koria chimeno. Inki nagokorerete? Inki nagokorerete? Aye na mama ninki nabakora? Inki inche motari gontreated buna buna abana bande bako bagotreatiwa? Sabiri igo otete goteba ng'a togotreat bobe. Naki tori gokwana Ninki mong'ankerete? Ng'o okwangete? Inche mboro nabo ngwete buna omwana omonto. Lakini onye ndiri mama atwanchete intwe twensi, atangete agoteba otiga asibie ebinto otiga abise enyomba buna Ah, goika emechie. omanye omonto omomwamu nere obwenerete gokora egasi. Inche bono torochi nomura bunde, inche ngochaka gokora egasi. Omanyete ase inche nde omomwamu. Nkoenda bono ndigie, tingokora tiri chintetere, bono gose pengine na amache okanywete amabe ebinto buna ebi. Kogenda inche, chitete mariogo, tendi endagera, nyore chinguru. Bono aye, alafu obori boria rogoro aria bono botakeire bogeswe, tokorigia omonto nyatichi nere buna are Nyatichi ta takogesa obori. Nyatichi bono Obori ebiasara nki biaye akora? mbiri komobwata mono. Nyatichi araboka mambia gekora ching'eni banto tari ekemambia bakogora bachia koragereria. Araboka mambia agese obori ake iga asoke, anya kogesa ake ake gose ninche aganyete inche ngese. Yatorigia omonto agese, omonto nacha Obwate chibesa nacha ekero bwa bwa bwaorirwe nabo omonto akoegwa naende omotorire, omotorire. Koranyore omonto aye mobeke, lakini nabo ninche nyore chinguru ng'ende kogesa. Amatoke ayio natigare? Eh. Sawa sawa.